Ar ddechrau'r flwyddyn, yn mis Chwefror, roedd y bragdy dan ddŵr o'r llifogydd enfawr geithon ni yn Rhondda Cynon-Taf. Ac ar hyn o bryd, pan ni'n gofyn i unrhyw broker neu cwmni yswiriant, dyn ni ffili cael yswiriant yn erbyn llifogydd. Tas yr llifogydd yn taro eto, wel, i fod yn hollol onest, bydd na ddim busnes. Ers celfethol, dwi wedi ymgyrchu gyda gwahanol grwpiau a gyda gwahanol gymunedau a'r bynciau sy'n bwysig iddyn nhw. Dyn ni rwan eisiau cyfiawnder i ddioddefwyr llifogydd. Dydy hynny heb ddigwydd eto. Dyn ni ddim gyda'r atebion i'r hyn ddigwyddodd a pham, a dyn ni ddim chwaith efo'r atebion o ran sut dyn ni'n mynd i gefnogi rheiniau efo risg o llifogydd yn y dyfodol. O'n i wedi dod wedi'r llifogydd 9 mis yn ôl gan helpu gyda'r clirio, ond hefyd clywed bryd hynny gan bobl lleol yr effaith oedd e wedi cael. Mae wedi bod yn flwyddyn hynod anodd i gymaint o fusnesau a phobl yn y dalgylch ac i ni yma i ddangos yn cefnogaeth ni, ond hefyd i glywed ganddyn nhw beth all Llywodraeth Cymru wneud yn fwy mwyn dangos cefnogaeth iddyn nhw. Yn sicr, mae rhaid i ni gael yr ymchwiliad annibynnol, mae rhaid i ni gael y buddsoddiad o ran atal llifogydd, mae rhaid i ni gael strategaeth cyffroes ar gyfer helpu bobl sydd am adeiladu dyfodol well i'r dre ac i'r ardaloedd cyfagos, buddsoddi lle mae angen ac yn sicr mi fydd Llywodraeth Plaid Cymru yn rhoi tre fel Bontypridd yn flaenoriaeth i ni o ran y strategaeth economaidd. Dwi ddim yn derbyn mae dyma'r gorau all i fod i drigolion Bontypridd. Dwi'n gwybod bydde Llywodraeth Plaid Cymru yn golygu mwy o gefnogaeth i'n cymunedau ni, a bydden ni yn cael yr gwasanaethau mae dirfawr eu hangen hefyd a'r swyddi a'r gefnogaeth i'r economi leol. A dwi eisiau gweld Llywodraeth Plaid Cymru ar ôl etholiadau'r Senedd nesaf, oherwydd dyma fydd y peth gorau i ardal Bontypridd.